accesorios moteros que no sabías que necesitabas. En primer lugar, los Pinklock. Sin duda alguna, este es de nuestros favoritos. Su función es evitar que la pantalla se empañe con los cambios de temperatura. La número 2 es esta mochila para el casco. Te brinda mucha comodidad y además seguridad para tu casco. Y por último, la favorita mes a mes de nuestros clientes. La bolsa de pierna con funda 100% impermeable te garantizará comodidad y seguridad en todos tus viajes. Además, podrás guardar tu móvil, tu DNI y alguna merienda.